Hello. Good evening. How are you guys doing? So this is close to Iu-Mienh New Year Eve. What have you prepared for your Iu-Mienh New Year? Good to see you all. Okay, don't forget our Iu-Mienh New Year, okay? I got to celebration our Iu-Mienh culture, huh? I will see you all. I hope you see my video here, right? Okay. Okay, I was testing. Da'faanh meih buatc naaiv ninh wuonh naaiv maaih mienh mangc jienv oc. Maaih faaih naaiv biaa dauh mienh mangc. Da'faanh buatc naaiv maaih wuonh naaiv yietc dauh bun mbu'ndongx nyei mi'aqv. Ih zanc naaiv hoc naaiv maiv dauh zoux hnyouv. Okay, that's fine. Liuz nor se gorngv meih mv longc nor meih daaih, yie zanc naaiv X, X naaiv ninh cuotv mi'aqv. Naaiv mbuo testing hnangv nor mbuo mv longc nor mbuo yietv zanc naaiv. Se gorngv mbuo longc nor mbuo zanc naaiv.